Karai Kasang a kasha jet ai rai yang, Karai Kasang a sharin shaga ai lam, shadum sharin ai lam, anhte na asak hkrung lam hta hkam la lu na re. Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, nanhte hta e anga ngam lit ga law. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu, kaba la ai akyu a matu ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Karai Kasang gaw shi a kasha jet ai ni hpe, shi tsawra ai kasha ni hpe galoi ma n kabai da ai. Shut ai lam nga wa yang, galoi mung shadum sharin ai. Dai ni du hkra anhte na asak hkrun lam hta e, kamsham ai Hkristan ni a asak hkrun lam hta, gade ram mi n hkru n kaja ai lam galaw taw nga timung, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpa n hkam la lu ai, n na lu ai nga yang, anhte na asak hkrun lam hta myit yu na matu langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, ngai Karai Kasang a kasha re ai teng ai kun, n teng ai kun, myit yu na matu re. Kasha teng ai rai jang gaw, shut ai lam nga wa shaloi, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe hkam la lu na re. Mungga hpe hti mayu ai, Hebre masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 12 kaji 5 kaw na hti na re. Dai hta kaga, ngai sha e, dai Madu sharin ai hpe n kawn n sawn hkum rai et, shi nang hpe daru yang, gawng hkum run et, Madu gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai, hkap la ai kasha nlang hpe kayat ga ai, nga nna ma hpe sharin ai zawn nanhte hpe shadum jahprang ai ga hpe nanhte malap kau myit ni? Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 5 hte 6 re. Dai gaw ndai kaw yu ai shaloi, Madu gaw da tsawra ai wa hpe shadum sharin ai. Tsawra ai wa hpe sharin ai. Shi n tsawra ai nga jang gaw sharin na lam n nga. Dai gaw tsawra ai ngu shaloi kadai hpe tsawra ai? Kasha hpe tsawra ai. Dai majaw kasha re ai teng jang gaw, kawa a sharin shaga ai lam gaw hkam nan hkam la lu na re. Dai majaw gaw da, anhte na asak hkrun lam hta mungga hta hpa tsun ai ta? Dai hta kaga, ngai sha e, dai Madu sharin ai ga hpe n kawn n sawn hkum rai i? Karai Kasang a kasha ni na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe anhte hkam la lu ai. Dai shadum sharin ai shaloi da, anhte na asak hkrun lam hta n kawn n sawn hkum rai i? Kalang marang kasha re ai teng jang, anhte a kraw kaw Karai Kasang ga shaga na re. Nang n hkru n kaja ai lam hpe galaw wa yang, nkau mi ga shadawn na, n tara ai amu galaw wa jang, lagu wa jang, n shawp ai amu galaw wa jang, nse ntsa matsa mawa nga ga tsun wa jang, Karai Kasang gara hku sharin ai? Nambat langai, na a kraw kaw Karai Kasang ga shaga na re. Karai Kasang n ra ai re ngu hpe na a kraw kaw na shangun na ra Karai Kasang a nsen. Ndai hpe n kawn n sawn n di ga. Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe anhte n kawn n sawn di sai nga yang, anhte na asak hkrun lam hta gaw hpa baw rai wa na ta? Akyu yawm na, akyu yawm na, anhte na asak hkrun lam hta. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe n kawn n sawn galaw ga. Kasha teng jang gaw, shadum sharin ai hkrum na re. Dai majaw, mungga hta hpa tsun ai ta nga shaloi, shi nang hpe daru yang gawng hkum run e. Ngu mi gaw, Karai Kasang a shadum sharin ai lai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta kalang marang gawng run na zawn nga aten ni nga na re ai. Myit n pyaw na zawn nga aten ni, kaya na zawn nga aten ni, grai myit hta kraw hta hkam sha ai aten ni nga na re. Rai timung, Karai Kasang a shadum sharin ai lam re ai teng jang, nang ra ai majaw, ngai ra ai majaw, Karai Kasang anhte hpe sharin taw nga ai re ai teng jang, gawng hkum run, myit hkum taw mat, hkam la u, sharin hkam la u, shi a shadum jahprang ai hpe hkam la u, mada du, mada du, hkam la u. Karai Kasang anhte na matu galoi akyu yawm hkra n galaw ai ngu hpe chye na shangun mayu ai. Madu gaw da tsawra ai wa hpe sharin shaga ai. Dai Madu gaw shi tsawra ai majaw anhte hpe sharin, n tsawra jang sharin shaga na lam n nga ai. Dai majaw shi anhte hpe tsawra ai majaw sharin shaga nga ai. Dai majaw Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe, Karai Kasang a sharin shaga ai lam hpe, manu shadan ga, manu shadan ga, n kawn n sawn n galaw ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang shadum ai, sharin ai ngu ai gaw, anhte na akyu yawm na matu n re. Anhte na akyu yawm na matu n re. Anhte na asak hkrun lam hta grau kaja ai akyu hpe hkam la lu na matu re ai. Yang gaw ya dai ni ngai kasha lu wa shaloi, nye kasha hpe ngai ya kaw na, shi hpe sharin ai. Kalang marang gaw shi shut tai nga ai, dai shaloi sharin ai. Kalang marang gaw shi n chye taw nga ai. Shi shut tai n re, rai timung, shi n chye taw nga ai. Dai re ai majaw gaw, shi n chye hpe chye hka sharin ya, sharin ai ngu ndai hku nga. Shut yang, shadum ai, sharin ai, n chye ai hpe sharin ya. Dai majaw Karai Kasang sharin ya ai lam e hkam, sharin ai ngu shaloi gaw, nang n chye ai hpe sharin ya aten mung, nang wa baw rai hkam la na matu yak na re. Hpa majaw, n chye na nga gaw, rai timung, Karai Kasang shadum sharin nga ai nga jang, hkam la u, nang na matu akyu n yawm ai. Ya dai ni ngai nye kasha ni hpe sharin ai, shi n chye hpe sharin ya ai, bai na, shi shut yang, sharin ai, shadum ai, dai hku hkum galaw, dai hku hkum rai. Shi n chye hpe sharin ya ai, ndai hku galaw u, ndai hku di u, kalang marang shanhte n dang galaw. N dang galaw mung gaw, shanhte n lu hkap la ai. Ma myit re majaw gaw, jahkring hkring shut ai, ngut na, ma myit re majaw n kam ai law ai. Dai majaw kaja ai lam tsun dan timung, n kam galaw lang nga. Rai timung, anhte kanu kawa ni gaw kaja ai lam hpe shanhte n kam galaw yang hkum galaw ngu n re sha, shanhte n kam galaw timung, kaja ai lam re majaw gaw, shanhte hpe byin hkra galaw shangun ai lam ni nga. Ndai shaloi ya aten hta shanhte jam jau dum na re, yak dum na re, rai timung, shanhte akyu yawm na matu langai ma n lawm ai. Karai Kasang anhte hpe sharin ai ngu shaloi, anhte shut ai aten, anhte hpe shadum ai, sharin ai, hkum galaw, hkum di, hkum rai. Anhte na asak hkrun lam hta, shawng lam hta gara hku asak hkrung na ngu hpe anhte n chye ai, gara hku hkawm sa na ngu ai, anhte hpe shadum ai, sharin ai. Ndai lam ni hpe hkam la u, ndai hpe madat mara u, n gawn n sawn hkum galaw. Anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe n gawn n sawn galaw ai nga jang, nang ngai sha akyu yawm na re. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe n gawn n sawn n galaw ai sha, hkap la ga, anhte madat ga, hkan nang hkan sa ga, Karai Kasang na a matu shawng lam hta kaba dik ai, amu kaba dik ai chyeju hpe tawn da ya ai re. Dai majaw shawng lam hta kaba ai amu hpe hkam la lu na matu, ya ndai aten gaw Karai Kasang shadum sharin ai hpe n gawn n sawn n galaw ga ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, grau kaba ai akyu a matu, grau kaba ai akyu a matu, Karai Kasang ya anhte hpe sharin nga. Dai majaw, ya sharin ai lam hpe n gawn n sawn n galaw ga, i, madat ga, hkan nang ga, hkan sa ga, Karai Kasang anhte a matu kaba la ai akyu a matu, dai ni anhte hpe shadum sharin nga ai re ngu na, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga malit ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ngai myit taw myit hten ai hkrum nga ten, Madu sha nye a n-gun tai yang, ngai hkram myi pri si hte kyu hpyi yang, Madu, nang ngai hpe madat yang, ngai ningsin kaja lam tam nga ten, Madu, sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai n htang yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. Ngai ningsin kata lam tam nga ten, Madu hpe lam madun yang, ngai gawng kya ai Madu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai nhtang myit yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung n nga. Ngai sak hkrung ai lam yawng Madu sha, Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na.